2 weeks ago pano pa Nyasa Voice Box tidaponya kakalipi kena kamene kamaonetsa olemekezeka a Jacob Hara MP akulongosola ntchito yokonzanso njanje yochoka ku Malaka kupita ku Nsanje boma. Iwo ankalankhula kunena kuti amalawi ambiri akhala akukayikira kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwanji, koma lero tsiku limenelo ankatsimikiza kuti njanje ija tsopano yamangidwa ndipo yachoka ku Malaka yafika ku Nsanje. Ndiye lero tifuna tibweretsenso kakalipi kena kamene zikuona kuti atulutsa ndi anzathu a chipani cha Malawi Congress Party akusonyeza kuti sitima tsopano yapa njanje ikuchoka ku Malaka kufika ku Nsanje, ndipo mmenemo nkuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Sibakasi Chakwera atakwera sitima imeneyi kuonetsa anthu kuti ntchito yokonzanso njanje za dziko lino ikugwirika ndipo zinthu zikupita patsogolo. Tete kalibodzi kuti timve kuti uthenga umenewu akuli chani za njanje imeneyi, ndipo akamaliza mkulu amene kulongosa za njanje ndipo tiburuze maganizo anu in the comment section below popano pa Nyasa Voice Box. Pano ndi pa station ya boma la Nsanje pa njanje imene yachoka ku Malaka kufika kuno, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye kuti wakwera sitima imene akwerera pa chapadoko la Nsanje, ndipo akuzafika nayo pano pa station imene akuoneka kuti ayi ntchito yagwirika kwambiri ndi njanje imeneyi, cholinga chokuti anthu ayambe kugwiritsa ntchito masiku ochepa akwerawa. Mutha kuona kuti njanje ndithu panopo ndi pa station. Kalero panali ndithu pa station iso ifaji nyumba ichi imene angagwiritsa ntchito ngati station, koma zinthu zinadongeka mbuyo omwe fati njanje idatha kutalibe kuno, kapata ngati pano akonzanso njanje imeneyi. Ndiye yafika pano pa boma la Nsanje kuchokera kuja ku Malaka, ndiye yachoka ku Malaka kuzafika pano pa boma la Nsanje, ndipo ikupitirira kumapita kumeneku ndi ku Bangula. Mutha kuona kuti sitima imene yachoka kuja ku Mozambiki yaenda ndithu ndi mutu wa sitima imeneyi imene wachoka ku Mozambiki kuzafika mpaka na kuno, sonza kuti njanje tsopano yafika kuno ku Nsanje. Ndipo padakali pano monga ndanena muja ndi kuti mtsogoleri wa dziko lino wakwera kwayamba sitima imeneyi kuno, kusonyeza kuti ayi sitima yathekadi, njanje yafikadi kuno pa boma lino la Nsanje. Cholinga cha sitima imeneyi, njanje imeneyi afuna kuti ikafike kuja ku Bangula, ndipo kenaka pantaya moyo amangapo bridge ndiye kuti ayiphatikiza kuyilumikiza ndi kuja ku Makhanga kumapita kwafika mpaka na Kulimbi. Facho kuti mbali inayo sitima imeneyi akuoneka kuti njanje anakonza kale, chimene chasala nchokuti lumikiza pantaya moyo. Ndikuti ikachoka pano kwafika pantaya moyo, ndikuti khala kuti pantaya moyo pachakango palumikiza, ndikuti njanje ikwanisa kudusa kuchokera ku Mozambiki kwafika mpaka na Kulimbi. Fatika wadusa mukhonjeni umu mwafika mpaka na ukafika Butcholo, pambana ukafika Munansadi, mpana ukafika ku Blantyre. Kumeneko njanje ili bunobuno fati akonza kale kumeneko, adayipanga rehabilitate chizungu chake ina onongeka anakonzanso kuli bunobuno, komano kunafunika ndi kuno kufikira mpaka na pamene pa pantaya moyo. Ndi nkhani ndi imene kuti ayi zona kuti zikutheka ndithu pakadali pano. Anthu ambiri abwera mwachidwi kuti adzaonere, fika ambiri sakukhulupirira kuti sitima ichafikadi, fati sitima ndithu yafika kuno. Mutha kuona kuti kwasonkhana anthu ochuluka amene abwera kuno mbali zonse za palo ano. Pabwera anthu akuno ku Nsanje kudzaona pamene mtsogoleri wa dziko lino yesa ndithu kukwera ndege makamaka sitima imeneyi nkuzafika nayo pano pa boma la Nsanje. Pano pa station pene kalero tikuti idali station. Mutha kuona kuti konseku kuli anthu okhaokha amene afika tsiku la lero kuzachitira umboni ntchito imeneyi.